Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Tayyub, ARB News Australia ttún. Foila cúrur mazé añí aziya onorar news or mazé, onorar muúntu, tamam Rohingyar muúntu, ARB News or ekkán kanun añí onorare zanai dibolla buli sair. ARB Rohingya News 2015 mazé, 2016 mazé confirm gorí register goijjé de cérof nizor koumor babote hoibolla buli, nizor koumor babote hóbor hoibolla buli. Mesalot tóre koumor babote, añára Rohingyar babote, fura duniyai English or mazé ki hoór, ar Bormai ki hoór. Rohingyar babote, Rohingya nationality r babote, yián zanai dibolla buli de asé Australia government or modot loiyóre, ARB News ibáre de asé gorá giyé de tamam Rohingyalla buli. Ibár mazé añí ezzon no, aró beca beci Rohingya bái beradar ókkol insaniyotor torika loiyóre ham hóros goré de asé, onora dekó. Toi ehón fura duniyai Rohingyar babote 2021 or mazé, 2020 ir akéri o 2021, ICJ National Justice Court bade ehón fura duniyai de asé honó ekkán Rohingyar babote boyan no lama no de. Hétolla buli añára de asé onorare zanai di no faridde. Añára zodi saájjo óite gele onorare uán zanai di fariyum. Bormar mazé óiye de furana kahani Rohingyar ore híinore noiya gorí ore añára zodi onorare zanai dile fari. Mogor híanor mazé onor pressure bori zaibo goi, onor demak mental problem ói zaibo goi. Hétolla buli time or somoi loiyóre follow gora fore. Noiya noiya hóbor ókkol, noiya hotá ókkol fura duniyai hoódde, iínor translation goríyore Rohingya zubanor mazé buza diya fore. Ibá óilde de asé ARB Rohingya News or foila message. Ar beca beci cúkuriya. Hóboror curuator mazé añí Muhammad Tayyub. Aziya ziyán niki añí onorare tamam Rohingyar muúntu rakíbolla buli sair, yiánor mazé diyan wajá. Ekkán politics ar ekkán genocide. Genocide ar politics e diniyan beci forok. Decor mazé senda biya gorer, añára Rohingyar ore genocide. Yián loi ar yián loiyóre, genocide loiyóre, politics loiyóre, asman loi, zobin loiyóre tofat. Politics or zoriya zodi decor bútore mabala zodi haçahaçi, maramari zodi solodde óite gele, híanor mazé fura duniyai mati no fare, fura duniyai kessú hoi no fare. Zodi decor sorkare zodi tare, decor tare zodi genocide goijje de óite gele, ettorfiya gorí hámela goijje de óite gele, ettorfiya gorí maijje de óite gele, híanor mazé fura duniyai mati fare. Toi aziya politics ar genocide yiánor babote lamba gorí ore ekká jankari dibolla buli añí onorar muúntu házir óiyi de. Toi uggwá social media r mazé añára Rohingya zubanot, Rohingyar bácar mazé uggwá maincé jankari dedde, Bormar mazé ehón zendilla niki de asé politics or mabala soler yiánor babote Bormare de asé 48 gonthar bútore fura duniyai hámela goribo. Bormar mazé fura duniyai hámela goribo 48 gonthar bútore. Te manúic híbaye jankari yián foóñsaiye YouTube or mazé dhaille tuáñra yó óite fare fúnile fúnit faro. Bormar bútore asé de mozlum koum ar Rohingya koum, tará añárar hañsé kór mari ore fusár gore duniyai ehón de asé Bormare maribo buli hoór bái, te añára manúic ún zaiyum de hoçé, añára de borbad ói zaiyum buli. Taráttu sinta dóri giyé. Mogor yián news yián óilde sobse boro gollot, héndilla fura duniyai Bormare hámela goribolla buli kessú no hoó, hín óilde de asé tuáñr demakore confuse goribolla buli tuáñre gollot information ókkol dedde. Mozlum koum Rohingya, ziín niki Bangladesh ar Bormar bútore asé, tará social media ekká beci saá. Yiánolla saá de, honó añárar koumolla kessú bála news uiththé né, naki aiyér, naki no aiyér, yián zanibolla buli saá de. Héçe zodi tuñí zodi gollot information zodi koumore dedde óite gele, híanor zoriya nizor koumor zibá niki brain asé, ar zibá niki kela, zibá niki heart asé, híyan féle zaibói goi, óito fare hard plate óiyore beci Rohingya borbad ar mori zaibói goi de asé. Social media mazé ham gorédde tarattún beca beci báfa sinta gorí sai, study goríyore hóbor ore fura duniyar mottún Rohingya zubanor mazé ekkóno time or mazé anon sai, yián beca beci zoruri. Politics kiyóre hoó, genocide kiyóre hoó? Añí onoré yián sombonde thura somoi loiyore de asé jankari di. Yián yiálla diya foredde ziyóttor mazé Rohingya zubanor mazé, YouTube or mazé yián tuille Bormare maribólla buli de asé, fura duniyai átiyar ókkol toiyar goijjé, 48 gonthar bútore toiyar goijjé, hás gorí news yián de asé, baár decóttun óiye koumore pressure dibolla buli, híyanor against or mazé añí de asé, nizor koumore sóiyi torika loi jankari dibolla buli, onorar mottún camil óiye. Ziín niki onora onor TV screen or mazé, mobile screen or mazé, laptop or mazé ziín niki ehón dekór one, añár sóbir fúañti dusra side ottún añárar koumor uore óiye de genocide. Yiánore genocide buli hoó, yátoke duniyai marok, duniyai matok, yátoke duniyai no manok. Yiánore hoó de genocide. 2017 or mazé Rohingyar mamala ziyán niki fura duniyar mottún óiyore aiccé, Bormar hókumote ettorfiya goríyore Rohingyar hamala goijjé, Rohingyar gór bari ore zolai felaiyé. 2017, 2018, 2019, 2020, 2020 akéri foijjonto fura duniyai tinnán dec bade, China, Russia, India, e tinnán dec bade ar fura duniyai mazé zedún niki dec ókkol asé, beggúne Bormar hélaf fura duniyai mazé abas tuille, Rohingyare bena hosúri genocide maijjé de, tarar gór bari fura de félai de yiánolla buli fura duniyai de asé Bormar hókumotor uore pressure diye. Zai fura duniyar raza ókkol zai Bormar mazé Rohingyare saibolla buli giyé, zaite zaite ziba niki World Bank or chairman asé, íba de camp or mazé helicopter loiyore giyé. Toi edún manúic ar edún dec, iín beggúne Bormar hélaf or mazé, Rohingya support or mazé tíaiyé de, yián genocide óiye de yián. Ettorfiya goríyore mozlum, innocent maincóre maijjé de yiánolla buli fura duniyai de asé, yiánor Bormar hókumotor hélaf, ar Bormar hókumotore fura duniyai miliyore insaniyotor adalotor mazé loizaiyore yiánor boitók goijjé, discuss ókkol goijjé de kiyólla, cérof yián insaniyotor hélaf, genocide ettorfiya hamala óiye de ar híyanolla buli. Ehón aiccúm de, zennán niki de asé, Bormar mazé ehón soler, yián ki? Ehón dusra lombor or mazé onorare buzáiyum, Bormar mazé ehón niki ziyán soler, yián ki? Yiánor babote naki duniyai mate, naki duniyai mate faribo, yátoke duniyai mate no faribo. Yiáno onottún zanon nan beca beci zoruri kiyólla, hodún manúic asé ziíne niki tuáñre gollot information ókkol dibo, ziínor zoriya tuáñr brain de asé damage ói zaibo goi, tuñí bála de bura forok gorí no fariba. Onora corona virus or babote fúinno, deikkó, faiyó, foijjó. Ibá corona virus, ibá virus fura duniyai borbad óiye. Yá yó social media mazé ibá virus solibo. Fura duniyai Rohingya Bormare maribo, hamala goribo, ikká goribo, Bormar mazé ziyán niki ehón mamala soler, yiánor zoriya Borma nosto óibo, Bormare fura duniyai hamala goribo. Yián óilde de asé ekkán kaida kanunor hélaf hotá, ziyán niki ói no fare. Decór bútore zodi duwá partir dormiyanor mazé zodi politiksor babure zodi nengari ókkol solodde ói tákile, híinor mazé baár decór sorkar matibar, át dibar, post goribar, alert or information human right e no de, cero bana ziba niki world e human right buli hoi banaiye, ibar tará mati fare de, ere oinno hono ekkán power dec ola manúic, oinno decór politics or mazé matibar kaida kanun. Zedún niki onora ehón screen or mazé dekór, in fottín daily zendilla añára dekír, one yó héndilla dekódde. Bormar mazé ehón zin niki ór, Naypyidaw mazé, Rangoon mazé, Sittwe mazé, Mandalay mazé, boro boro town mazé zin niki ehón ór, in óilde kúla kitab. Kúla kitab mane ze fade dekér. Fura duniyaiye dekér, Rohingyaye dekér, Bormaye dekér, Moge dekér, Buddhist o dekér. Public e ki sar, yián fura duniyaiye hoi fare zane. Toi yián óilde de asé politics. Mesalor torore tuñí yián so, Bangladecor mazé zodi bana vote óibar agottún maramari, haçahaçi, dóradóri ó, kiyólla iba politics, iba hono genocide no. Iba decór politics. Yá yó Bormar mazé zin niki ehón onora TV screen or mazé naya naya sóbi ókkol dekór, or Facebook or social media r mazé zin niki onora dekór, in óilde de asé Daw Aung San Suu Kyi r supporter. Zine niki de asé Daw Aung San Suu Kyi re arrest gorónor zoriya, híbare bondó rakónor zoriya, híbar friend or híbar zin niki supporter ókkol asé, decót yá tokke decór baire beggúne sanda piya gorédde, híbare nela dibolla buli, or híbaye ziyán niki de asé noya kanun Bormalla buli de asé banaiye, híyanore release gori dibolla buli. Yani híyan duniyai Bormar mazé solaibolla buli. Híyan ki? Public democracy. Daw Aung San Suu Kyi 2021 or mazé plan accíl de public democracy. Public democracy mane óilde, onora mesal di, U Nu time or mazé zendilla niki green card accíl, híyan óilde de asé time híbar mazé accíl de full public democracy. Híbar mazé full public democracy kiyólla buli hoilde, añí tuáñre zendilla niki U Nu ttu green card accíl, híyan loiyóre, or uggúa ailla ttún green card accíl, yián loiyóre ek dhoilla, ere forok nai. Mesalor torore, hono ekkán nationality forok nai, hono hala ranga forok nai, Hindu Musolman forok nai. Híba óilde de asé full public democracy. Te ehóno Daw Aung San Suu Kyi 2021 or mazé de asé public democracy dec Bormare banaibolla buli ibar kucíc. Public democracy dec zodi bone de óito gele, ziyán niki military power Bormar bútore asé, híyan de asé military, ziyán niki de asé parliament or mazé asé. Sai military power parliament or mazé ziyán niki asé, politics or mazé ziyán niki asé, zodi Borma zodi public democracy zodi ódde óito gele, to híyan parliament or mazé ziyán niki military power asé, híyan de asé bone zaibo. Ar military power parliament or mazé no tákibo, parliament or mazé military power no solibo. Military power hoçé solibo de? Decór border or mazé. Decór sairó dhákottú hefazotor mazé military power solibo de. Toi zodi híyan zodi 2021 or mazé Daw Aung San Suu Kyi híyan zodi release gori zodi fare de óito gele, Borma ekkán itihas or mazé mana zaibo, ziyánore full public democracy buli hoi fura duniyaiye gonibo. Te military r monca public democracy tara naki sa ya naki no sa? Zendilla niki de asé ehónor ana military r átor mazé, military r power or átor mazé. Ek bosórolla buli hoi military power dec gosi loi. Te ek bosór baade hondilla óibo, hondilla no óibo, yián muúntu following time or mazé de asé buzi faribó de. Mogor zin niki onora TV screen or mazé lagatar dekór, 24 gonta dekár taor. Te in tamam sóbi, photo or video, in beggún Bormar, ere hono decor no, hono koumor no. Eçé video mazé onora solar mazé dekíle dekít faror, ar tuáñrar Facebook or mazé dekít faror. Bormar mazé zeto dhoilla basare asé. Basare mani, zetará naki Bormar mazé óiye tará buzí faribá de, basare hoóde religion. Religion hoóde dórmo. Zeto dhoilla dórmo koum Bormar mazé asé. Musolman, Kiristan, Bouddha basa. Tamam religionor manúic beggúne zaga bozagattún oinno oinno party, Daw Aung San Suu Kyi r hélaf party ya supporter party, beggún miliyóre ehón ekzuk ar ek dhoilla óiyore Naypyidaw or mune mazé de asé, sanda piya goredde, ceró tará bana abas ekkán be tuledde. Ziyán óilde public democracy. Daw Aung San Suu Kyi re arrest gorí no faribó, íbare i diya foribó. Ar añárar dec, añára public democracy sai. Military r átor mazé zodi dec zadde óito gile military ye public democracy no banaibó. Ar ziín naki de asé, Bormar bútore hodún de asé, ham horos goríbar accíl, public ókkol bonibar accíl, kamiyab óibar ókkol accíl, híin public democracy dec zodi ódde óito gile public e íinore hásil gorí faribó de. Zodi military r kanun, military zodi dec soladde óito gile public democracy dec yían no bonibó. Kiyólla? Military ódine public democracy no sa, tará bana military democracy be sine de, public democracy tará no sine. Í tamam ciz kiyólla ór ar kiyólla no ór. Ónore cúrur mazé hoiyí fán, añára Rohingyar uore óiye de 2017 or hámela ibá loi, ibá loiyóre, ehón Bormar mazé zibá naki hámela ór, ibá loi forok. Ibá hoóde, ehón zibá naki ehón soler, ibáre hoi fore de asé politics. Bormar mazé ehón ziín naki soler, ehónor time mazé ziín soler, social media mazé tuñí ziín dekór, ziín fúnor, ziín buzí faror, ibáre hoóde politics. Endilla politics zibár mazé manúic mora zar, innocent people ókkol mora zar, military guli fire gorer. Ó 2017 or mazé zibá naki óiye, ibá Bormar itihasor foila history, ettorfiya hámela goríyore koumor uore hámela goijjé de, Rohingya koumor uore hámela goijjé de, híbare hoóde genocide. Genocide loiyóre de ar politics loiyóre, tuñí duniyair ek dhoilla no buzíyo, iín asman loi zobin loiyóre tafat. Añára muúntu yián sai fariyum de, ken yián dekí fariyum de, dekíle onorare hoi fariyum de, Bormar mazé ehón soler de ki, ki no soler. Ziyán naki añára murubbi ókkolor mocuwara loiyóre de asé hásil gorí farir. Híyan foila hoiyí fán, ziín naki Bormar bútore asé, tará saádde public democracy, ziín naki de asé, military asé, tará no saádde public democracy. Zodi Borma zodi public democracy ódde óito gile military power parliament ottún zaibó goi. Zodi Borma zodi public democracy no ódde óito gile military power parliament or mazé tákibo, ere honó uggwá maincé kessú gorá no zaibó. Tetolla tamam Rohingya báiyain beggúnottún buzí faron sa, politics kiyóre hoó, o genocide kiyóre hoó. Nizor koumore information dibar agottún hár ekkán cizore study goron sa. Ehón fura duniyai Bormar babute bana 58 ne 54 dece maitté de. Daw Aung San Suu Kyi re arrest goijjé de yiánor mazé. Rohingyar babute fura duniyai maitté, ehón Bormar babute, politics or babute maitté de bana 58 ne 54 dec. Ere ekkán America, Australia, Canada, India, China, Nepal, and Malaysia, o UK. Ere bana beggúne ekkán dec Russia de or China bade, ar 54 dece Bormar military hañsé yián hoiyé de ken, híba uggwá democracy leader or public support íbattún asé, Ziyán niki military case híbarore diyé, yían beggún public or muúntu aníyore fáisala gorón sa, or híbare arrest no gorón sa. Russia or China dini dece jankari diyé de, military r hañsé añára request, yían request gorí fariyum, Borma kaida kanunor bútore rakíyore yíanore perecan gorí fán. Yáni military ke hawala gorí diyé. Ín onottu politics buzí fara foribó. Tui politics buzí no faródde óite gele dhang gorí honó ekkán sijjade boyan don nizor koumolla, o nizolla, nizor izzot somanolla dara asé, háni ói zagói. Kiyólla ín social media r mazé abadul abad táki zagói. Tuñí zodi delete gorí felaileyó, ar zone download gorí laikké, tuáñr fuain suain zodi deké de óite gele, tui golot boyan diyó de, yían zodi tará fúnodde óite gele, hé tuáñr tará tuáñre corom dibo, tuáñttú yían ottá buzí fara ucit. Ar beca beci cukriya, last ottún añí yían request gorí fariyum de, adoror Rohingya bái benar ókkol zin niki Bangladesh refugee camp or mazé barambare asó, onora faille social media r mazé, social media r hóbor hom fúno, hínor zoriya insanor demak borbad zagói. Tuáñra zendilla dekór, fura duniyaye héndilla dekédde, tuáñra zendilla fúnor, añára héndilla fúnidde, óito fare onora añárattú aró doccán, decór bútore asó de yíanolla bóli doccán añárattú aró bec zani faro. Tuáñrattún añárattún mocora luwa foribó, tuáñrattún yá, tuáñra zodi baár decóttu mocora goijjé de hóbor ín zodi fúnodde óite gele tuáñr demakor komzuri boni zaibói. Last ottún tuáñre de asé mental hospital or mazé de asé bótti gora foribó. Nizor izzot somman o nizor demak ínore basai raikó. Incállah taala añára Rohingyar hók eddin eddin añára Rohingya fai zaibó, yían dile biccác asé. Ar beca beci cukriya, onora hóbor diyan di fúinno diyan mazé. Añí Muhammad Tayyib, ARB News, Sinneddin.